ake te mate nui ki ngā piki, tērā i te wehi ki ngā heke. E ai ki tōku pāpā, katoa ngā mea i tēnei ao ka haere takirua. Me te aha, he nui ō tātou piki, he nui hoki ō tātou heke. Engari, me pēhea tātou e angitū ai? Mā te mate nui ki ngā piki, mā te wehi rānei ki ngā heke. I ngā pō ka whakarongo ahau ki tētahi punua pāho mō tēnei mea te angitu. Kua ako ahau, he pai ake te mate nui ki ngā piki, tērā i te wehi ki ngā heke. E te iwi, me kaua tātou e wehi ki ngā heke. Nā te mea, e ai ki tōku pāpā, he kaiako tino pai te paheke, ā, me āta whakarongo tātou ki ngā kōrero me ngā tohutohu o te paheke. Mā reira tātou e ako, mā reira e pai ake tō tātou āpōpō, tērā i tō tātou inanahi. Ka whakaarohia te māreikura a Whārawanga, kāre ia i wehi ki ngā heke. Mēnā ia i whakarongo ki ngā whakapono a te iwi, ka paheke ngā tamariki ākona i te kura kaupapa, ā, ka kore pea ia e whakapau kaha kia whakatū i tō tātou kura kaupapa Māori. Engari, nā tōna mate nui kia rongo ai ngā tamariki i ngā piki o Te Aho Matua i whakatū ia i tō tātou kura kaupapa Māori. Nā konei me kī, he pai ake te mate nui ki ngā piki, tērā i te wehi ki ngā heke. Kāti, pēhea te tōtara haemata o te NBA a Tīpene Adams? Mēnā ia i wehi ki te mahue, kore ia e paku ngana ki te whiu i te pōro ki te mohiti poitūkohu. Engari, kāore a Tīpene Adams i wehi ki te mahue, kāore a Tīpene Adams i wehi ki ngā heke o te NBA. Engari, nā tōna mate nui ka whiwhi piro e wini ai tōna tīma. Nā konei au e kī, he pai ake te mate nui ki ngā piki, tērā i te wehi ki ngā heke. Anei toku rumaki hoa ki a koutou e te ui. He tangata mate nui koe ki ngā piki, he tangata wehi rānei koe ki ngā heke. Rite tonu te kōrero mai a ngā tangata ki ahau. Mana, kotahi paeheneti noa ngā tangata ka tae atu ki te tihi o te maunga angitu. Ā, he mōrearea tō whakapono kei roto koe i tērā kotahi paeheneti waimarie. Ā, me kore e pāmamae, mēnā e kore koe e tae atu ki ngā kiokiotanga o te maunga angitu. Pū, tērā pea tika ana te kōrero, kotahi paeheneti noa ngā tangata ka tae atu ki tihi o te maunga angitu. Engari, he aha te take e kore te 99 paehēneti e tae atu ki te tihi o te maunga angitu? Nā te mea e wehi ana te nuinga o tātou ki tēnei mea te paheke, ā, ki te rongo i ngē paheke, ka patewheke. Me, ka, me kaua tātou rite ki te 99 paehēneti. Ki te rite ō tātou whakaaro ki te 99 paehēneti, ka rite hoki ō tātou whiwhinga ki te 99 paehēneti. Mēnā pirangi ana tātou ki ngā rawa o te kotahi paeheneti, me kaua tātou e wehi ki tēnei mea te paheke. Me kaua tātou e wareware he hoa haere takirua te piki me te heke. Nō reira, me ū tātou ki te kaupapa ahakoa ōna piki me ōna heke. Kāre e kore ka rongo koe i ngā heke, kei te pai tēnā. Me kaua tātou e wareware, he kaiako te pahike, kei reira te akoranga, āta kimihia. Tērā pea ka rongo koe i ngā hekenga, 10, tērā pea ka rongo koe i ngā hekenga, 100. Me kirituna tātou, ākea, ururuatia, kaua e matewheke, pēnei i te 99 paeheneti. Nā te mea, mā te ū ki te kaupapa mō te hemo tonu atu, mā reira tātou e piki ki ngā kiokiotanga o te maunga angitu, ki reira tūtaki ai ki te kotahi paeheneti waimārie o tēnei ao hurihuri nei. Nō reira e te iwi, me kaua tātou e rite ki te 99 paeheneti e wehi ana ki ngā heke. Whakamaua ngā heke kia tina, kei reira te akoranga. Ka mau ki te whakapono, he pai ake te whai i ngā piki, mā reira tātou e piki, e kake ki ngā kiokiotanga o te maunga angitu.